Mũsyaĩĩsya nĩsyalilika mwendo wa saa 3:30, na nĩenda ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo. Sharon Ndinda etwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Mbanĩsye nĩ vamwe na. Mbunge ya kaunti ya Kitui kwambĩlĩĩlya kũkunĩkĩla atongoi ala manolotilwe myanyanĩ kĩvathũkany'o. LSK nĩyakany'a Mũsumbĩ William Ruto ĩũlũ wa kũalyũlwa kwa katiba maiweta olilwe mĩtũkĩ. Kamene Kasimbi kũkũlya asyai masũvĩe amanyĩw'a yĩ me ũthyũmũonĩ mũasa. Na alimũ ma ECDE Masakũ kũweta maũnyungunyĩsyo moo nĩ katĩ wa mĩsaala mĩnini. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye twatenie nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mbunge ya kaunti ya Kitui nĩyambĩĩisye ĩseso ya kũmathũima maminista 10 ala manendekethetw'e kwosa ũtongoi wa mĩvea kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ya kaunti ĩsu ya Kitui. Ĩseso ĩla yambĩĩie kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ĩtina wa kũvingũwa nĩ spika wa mbunge ĩsu Kevin Kinengo e mwamba na clerk wa mbunge ĩsu, vala ũmũnthĩ maminista atano nĩmo meethĩwa maikũlw'a makũlyo. Mbunge ya kaunti ya Kitui nĩyambĩĩsye ĩseso ya kũmathũima maminista 10 ala molootetwe nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kwosya myanya kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Ĩseso ĩla ĩnambĩĩte kũũngamwa nĩ nzama ya kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani ya EACC nĩyambĩĩsya ũmũnthĩ myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, vala yavingũwa nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, kĩlaka vamwe na amemba ma mbunge ĩĩ ala manyuvĩtwe komitinĩ ĩla ĩkũkũlya maminista olote makũlyo mĩvĩanĩ ĩla mendekethetw'e kũtongoesya. Amwe ma maminista ala mamina na kũvingũa ĩseso ĩĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ vamwe na Phoebe Ndũnyũ Mũtemi, na ũla wendekethetw'e kũtw'ĩka minista mũvĩanĩ wa kĩthĩo, mĩvaĩ, amũika ũndũ ũmwe na mathaũ, vala wavika mbee wa komiti ĩĩ na kũsũngĩa mokũlyo, vala ĩisũngĩa mokũlyo waweta ethĩwa nũkũkwata ĩvuso ya kũũngamĩa mwanya ũũ, nũkũĩkĩĩthya amũika nĩmakwata maũvundĩsyo nĩ kenda kwosa ilovia kwĩsĩla ikundinĩ, nĩ kenda kũmatonethya kwambĩĩsya viasala kĩvathũkany'o. Satisfactorily. If you don't do so, then you will not be able to blame us, because we need to take this thing very seriously. Phoebe, the people of Kitui County are looking at you. They want a minister who will occupy that docket and serve them. This minister has not assured us that she is committed to being a CEC. We are not sure whether TSC will accept transferring you from their side to our side. We are not sure. Nake Peter Kilonzo, ũla wendekethetw'e kũũngamĩa mũvĩa wa kĩnandũ na wosany'a wa koti, aisũngĩa mokũlyo mbee wa komiti ĩĩ nĩwaweta ethĩwa nũkũvĩtũkĩthw'a kwosa mwanya ũũ, akekĩĩthya nĩwolanga bills kana makwani ala silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩthĩĩtwe namo, na kũĩkĩĩthya vai makwani ma mbesa manongeleka silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Thank you, Honorable Chair, and thank you, Honorable Member. According to my understanding, Honorable Chair, the functions of my portfolio will be based on the department or the department which are just running. And, Honorable Chair, there are two departments which are literally in my docket. One is economic planning and budgeting, and the second one is finance. Ĩngĩ, Kilonzo aisũngĩa mokũlyo mbee wa komiti ĩĩ nĩwaweta kana makwani ala silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩthĩĩtwe namo maumanĩte na mĩlati ĩmwe kũlea kũthela ĩvinda ĩla yaĩlĩte, kĩndũ kĩla kĩvĩngĩĩsaa ĩseso ya kũvatha ilovia ila mbunge ĩthĩĩtwe ĩivĩtũkĩthya ta budget na kũtuma mĩlati ĩsu ĩvathĩwa ilovia ingĩ ũte na budget. Honorable Chair, this department, the roles of this department are just envisaged in the Public Finance Management Act, Section 104. They are quite a number. And it is enriched with Section 107 of the same Act, Honorable Chair, where it talks about the fiscal responsibilities. O na wĩ o vo, Kilonzo nĩwaweta mbee wa komitii ethĩa akakwata ĩvuso ya kũtongoesya mũvĩa ũũ wa kĩnandũ, akekĩĩthya nĩwambĩĩsya nzĩa sya kwongela ũkwati wa kaunti ya Kitui kwĩsĩla nzĩa sya wosany'a wa koti. Rose Mawĩa Matuku, na ũla wendekethĩtwe kũũngamĩa mũvĩa wa ũtandĩthya avikĩte mbee wa komitii, nĩwaweta ethĩa nũkũkwata ĩvuso ya kũtongoesya, akekĩĩthya mũvĩa ũũ nĩweekĩa amũika na amwaitũ vinya kwĩsĩla kũmanenge ilovia sya kũmekĩa vinya. Nake John Mwenda Andũ, ũla wendekethĩtwe kũũngamĩa mũvĩa wa itheka, mawĩthyũlũlũko na mavia ma lato, aumĩte kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya Ĩtheo, na ũla evikĩte mbee wa komitii ĩĩ masaanĩ ma kwakya, nĩwaelesye itumi mbĩanu sya ũndũ ũtonya ũtongoesya mũvĩa ũũ wa mawĩthyũlũlũko na itheka. Stephen Mbaya Kĩmwele, ũla wendekethetw'e kũtw'ĩka minista wa ũĩmi na indo, nĩwavika mbee wa komitii ĩĩ kũsũngĩa mokũlyo kũkony'a mũvĩa ũũ vala wavinga ĩseso ĩĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala angĩ atano ala mamina na kũtala makathũmĩwa vau mũthenyanĩ wa ũnĩ. Aa atano nĩ vamwe na Ruth Koki, ũla wendekethetwe mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ, Engineer Reuben Etiko, ũla wendekethetwe mũvĩanĩ wa malelũ, Joyce Kasyoka Masila, ũla wendekethetwe mũvĩanĩ wa kĩsomo, Peter Ngunda, ũla wendekethetwe mũvĩanĩ wa kĩw'ũ na ũng'ithya, na Frederick Kimanga, ũla wendekethetwe mũvĩanĩ wa itheka. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũno mũndũ ũyũ Onesmus Kyalo kwa ngewa ĩsu. Tiendee nĩ kana kyama kya mawakili kya LSK nĩkyakũlya maspika ma mbunge syelĩ mekye ĩtheka makũlyo ala President William Ruto ũnenganie mbee wa maovisi moo mavikw'e mbungenĩ kĩeleelonĩ kĩnene kya kũalyũla katiba kwĩsĩla mbunge. LSK yĩweta President Ruto nĩ ũlilwe na mĩtũkĩ na nĩmeyũmbanĩtye kũmũlilikany'a kaũ ũla ngwatanĩo ĩsu ĩnokitie mũno kũleana na ũteti mũvĩtũku wa kũalyũla katiba kwĩsĩla walany'onĩ wa BBI, nzĩa ĩla maweta noyo Ruto ũatĩĩte kwa oyu. Benjamin Mwaka ena ĩ ngewa. Moalyũku ma kĩkatiba ala President William Ruto ũkwendekethya mbunge ĩvĩtũkĩthye nĩ amwe mekalĩle kĩvĩla kĩvyũ kwa oyu. Katĩ wa syĩndũ kauta, President Ruto nũnaandĩkĩie mbunge kyumwanĩ kĩvĩtu ayenda ĩvĩtũkĩthye kũseũvw'a kwa ovisi wa ndongoi ya ũlei. Na ona ũkũlyo ũũ ũtavikĩte syĩkalonĩ sya mbunge ya katĩ na Senate kũneenanĩw'a, kyama kya mawakili LSK kĩenda maspika ma mbunge ii syelĩ mekye ĩtheka maũkũlyo aa, maiweta ĩĩ nĩ nzĩa yenekee ĩna kĩeleelo kya kũalyũla katiba kwa kĩthũi vate kũatĩĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Because what does it mean tomorrow when the president comes from the leader, when comes from the coalition that is composed of the minority? Who will be the leader of opposition? Will it be the president? So what we are saying is that that amendment in itself does not conform to the current constitutional structure that we have. It should not even be discussed in parliament. The options that are available to the Law Society, of course, are clear, that should parliament proceed to take up this initiative, then the Law Society shall be challenging whatever process they undertake in court. Kwĩanana na LSK nĩ kana President Ruto aendee kũsukumĩa moalyũku ma katiba kwa kũvũthĩĩsya ũtw'ĩo wa Supreme Court ĩkoaninĩ ĩvĩtu ya nzĩa o ta ĩĩ ya BBI na ĩla yatongoew'e nĩ ũla ũnaĩ President na ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta. Kyama kĩĩ kĩweta o na wendekethyo wa Ruto wa kwĩtĩkĩlya maminista kũvika mbee wa syĩkalo sya mbunge nĩ kwelelũkya mĩao ya mbunge na ũthasyo ũla ũnengetwe ũkava ũũ wa silikalĩ wĩyũngamĩe. The Law Society calls upon the Speaker of the National Assembly to note that the proposed amendments are unconstitutional. Ũtw'ĩonĩ wa Supreme Court, katĩ wa syĩndũ mbingĩ, koti nĩyawetie President ndena ũthasyo wa kwambĩĩsya na kũtongoesya moalyũku ma katiba ivengenĩ ila syĩkwenda kula ya mawoni. Na yu o ũneenany'a ũũ ũendee, maspika ma mbunge ii nĩmeteelwe kũnengana mĩthenya ya syĩkalo sya kũneenanĩsya ũkũlyo ũũ wa President. Kyumwanĩ kĩvĩtu, mũtongoi wa ODM Raila Odinga nũneevathũlanile vyũ na wendi wa mwanya ũũ. Call on Parliament and all right-thinking Kenyans to resist the attempt to mutilate our constitution, to change the basic structure of our constitution to accommodate an office that is not in consonance with the presidential system of governance that this country gave itself when it adopted the 2010 Constitution. Sovereignty starts with the people. If such amendments are to be initiated, then this should be through an amendment that is in tandem with the provisions of Article 255, 256, and 257 of the Constitution of Kenya. Na ũndũ ũũ wĩ o vo, LSK nĩyaweta President nĩwaĩle kwĩkĩa vitii maũndũnĩ kĩvathũkany'o ma kwaka nthĩ, vandũ va kwĩkony'a na maũneeni ma kũalyũla katiba mĩthenya ya kũtala kuma avĩthw'a, vala maweta elikĩtye ũneenany'anĩ we mwene ũtanaũkwata mbau ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve kampeininĩ mbĩtu. It is the position of the Law Society that there are greater issues that are facing the country, and we want to urge the President that there are greater issues that concern the executive other than the proposed unconstitutional amendments. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwainĩ ũũ wa kũkitana kana kũtanĩwa sikũkũ ya Kĩsimisi na ĩvindanĩ yĩla ũtalo wa syana sya sukulu wĩ ũthyũmũonĩ, syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila na maũndũ angĩ mathe nĩ makothaa kwongeleka kwa kĩlungu kĩnene. Kĩtumi nĩ kĩu atongoi ma makanisa na ma ũteti nĩmaendee na kumya wĩtano kwa asyai masũvĩe syana syoo na kũema kũilekya ivulane na itindo ila nthũku. Daniel Mwongela ena ĩ ngewa. Kũu tũthengee mbokanĩ ya Kĩsimisi, mũmbunge wa kaunti ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwenda asyai masũvĩe syana syoo kũvulana na itindo nthũku ila itonya ũmalikya ũtũmĩinĩ wa ndawa sya ũmila na maũndũ ma ũlaalai na kwĩthokoanĩsya mathayũ moo. Nĩenda ũ caution asyai, nĩtose jukumu yitũ nthĩnĩ ya mĩsyĩ yitũ, wĩthĩe nĩtatembea savalĩ ĩno na syana sitũ. Tũikenda ilekya ovyo ovyo tũteũmanya metinda naaũ, nũndũ nĩtwĩsĩ ĩvinda ta yĩĩ nĩ ĩthũku vyũ. Kwĩna drugs, kwĩna vangi, kwĩna mũkũka, kwĩna mbakĩ syũnyuwa ĩ youth. Na ĩla ũlekelya mwana waku, now'o wĩsa ĩtha wĩ wa ũyĩlaumu ya mũthya. Tũneene namo, tũ make sure, nũndũ nĩsĩ ona makanisa kwĩna program ila syĩkw'o itengewe syana, mũika witũ, tĩ ma encourage wĩthĩe matindany'a na kĩtindo kĩla kĩseo, na especially kwĩthwa nthĩnĩ ya makanisa kana kĩtindo kĩla kĩna ũunĩko nthĩnĩ wa maisha moo. Ũthyũ wa nthĩ ĩno yitũ myaka yũkĩte, nũndũ nĩtũũ need andũ mena ũthasyo, andũ aĩkĩĩku nthĩnĩ ya maũndũ, andũ atongoi na andũ onthe athangaau, na meteenda ĩkala nthĩ me mbala moko, meenda ũthũkũma. Taĩle ĩtha twĩ na atongoi meũ support andũ moo nĩ kenda wĩthĩe methũkĩlya, na family sitũ nĩ siana vate na thĩna. Ĩngĩ ndenda asyai ala mena syana sya eĩtu kũisũvĩa sikaumaale masaanĩ ma ũtukũ na kũtembea vate kĩeleelo masokonĩ, ũndũ ũla waelesya nĩvatonyeka syana isu ikaitava na ũnĩ woo ũkanangwa. Asyai mena syana sya twĩlĩtu, tũienda ĩw'a syana siitavie ĩvinda yĩĩ, na tũienda ĩw'a percentage ĩnaĩ vo ũndũ 2020 tweewie percentage. Nĩtwĩsĩ ĩvunga nĩ yĩasa. Nĩneenany'a nenyu na ndimwĩsũva kwa ndaĩa syonthe, tũtae syana sitũ, tũneene na wana witũ wa wĩĩtu. Ĩvinda ta yĩĩ nĩ ĩthũku, tũneenany'e namo na tũimaelesya na tũineenany'a. No mbaka mũndũ ũkwenda ĩtha ena future nzeo ekale ena mũtuo na mwĩkalĩle mũseo. Nake mũnini wa Kivu kuma Ĩsinga Kangundo, Lenny Mutie Kilonzo, nĩwendaa asyai matũmĩe mbesa syoo nesa ĩvindanĩ yĩĩ kwĩ maũtanu ma sikũkũ, na teta kana ve amwe ma asyai methĩĩtwe mayũndũkũtha mbesa ĩvindanĩ ya mboka ya Kĩsimisi na masukulu mavingũa amanyĩw'a moo makanyamaa. Ĩndĩ mũikolwe, mũthee sikũkũ, mũlwe nĩ kũia mbesa sya kũtũnga syana sukulu, nũndũ mathĩna ala twĩthaa namo nĩ kĩu yu. Saa syonthe chivu syana syĩka ata mũsyĩ, ndiĩ na mbesa, ndiĩ na kyaũ. Ũye sikũkũ mĩkate na kĩla kĩndũ kyonthe, mbesa wa kũthĩĩa kũũa ngũa na kyaũ. Syĩndũ imwe ililwe twĩ prioritize issues ila syaĩle twaĩle kwĩka. Kwoou nĩendaa asya kwa andũ mesinga, tũlũmyei kĩsomo na tũilũma mĩũndanĩ. Ngai nũtũnengie mbua, ĩvindanĩ yĩĩ, twĩkale mĩũndanĩ, na ĩndĩ maũndũ ala angĩ tũineena. Wĩtano wĩthĩĩtwe ndũnyũ kwa asyai kũsũvĩa syana ĩvindanĩ yĩĩ syĩ ũthyũmũonĩ, ũkũũ ũtalo mũnene wa amũika ũendee na ũlika ndawanĩ sya ũmila, na ũngĩ ũendee na ũlika itindonĩ ite nzeo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ya Mũka Mũkũũ ĩla yĩ Matũngũlũ, Dominic Nthwao, nĩwaumya ũkany'o kwa amemba ala methĩĩtwe na ngusanĩsyo ikonetye mĩũnda, kĩla waweta ta kĩtumi kĩtũngĩte ngwatanĩo ĩsu na ĩtina, vala wamenda amemba ma ngwatanĩo ĩsu kwĩthĩawa na ũneenany'a mũseo wa kũveta mathĩna. Nĩ nthĩnĩ wa ũmbano wĩ mwanya ũla ũtwaĩĩaw'a nĩ amemba ma ngwatanĩo ya Mũka Mũkũũ kĩla mwaka. Tũnengae kĩla mũndũ mwanya tũkamwĩw'a, tiw'o? Tũikathombosae mũndũ. Vala mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya Mũka Mũkũũ Dominic Nthwao weethĩwa aimakũlya ene nthĩ kwĩvetana na makoani manini ala mamatũngĩte na ĩtina, na kwĩvetana na ũsambya makoani kotinĩ, kĩla kĩthĩawa kĩimatũnga na ĩtina na kũtũmĩa ngalama nene ĩla maendee na ũsila makoani, na kũendeea na ũvinyĩĩa kana kwonzya ũkwati wa ene nthĩ ala me ngwatanĩonĩ ĩno. Onthe maeke kũtwaa tũkolani tũnini kotinĩ. Makoani maingĩ no tĩminĩe o vaa ovisinĩ. Twĩ na nzama yaitũ ya arbitration panel, ĩla ĩtonya ũmina tũkolani tũnini. O na ve tũkolani o tũngĩ nĩeteawe nyie mwene twa kĩmĩsyĩ, ngaminĩe o vaa. Kwoou andũ maeke ũtwaa makoani kotinĩ, nũndũ nĩmeũtũmĩa mbesa mbingĩ, na tĩtũmĩa mbesa mbingĩ vyũ ithyĩ society kũĩva lawyers. O ta ũu mwene kĩvĩla Nthwao nĩweethĩwa aimenda amemba aya kũsũvĩa mali yoo ala methĩĩtwe maimĩthoosya na mbesa nini, vala ũmũnthĩ methĩwa maikwatĩanĩa na kũvĩtũkĩthya mũlati wa kũendeea na ũthoosya mavia ala methĩĩtwe maikomboethya ene ianda kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno yoo. Tũkĩthya project yitũ ya mavia yĩendee, ve mavia tũkomboethetye nĩ kana ala matilaa machine cut matile, na project ĩsu nĩyavĩtũkĩthya yatw'ĩka nĩyĩendee. Kĩla kĩngĩ nakũlya mamemba aĩ namakũlya amemba maitũ maeke ũta shares, nũndũ amemba aingĩ nĩmeũta shares kwa thooa wĩ nthĩ mũno, na natavya mamemba mayaĩle o na vanini kũta share, nũndũ wata share wata ũtiĩwa waku, syana syaku ikatiwa ite na kĩndũ. Mwene kĩvĩla ũũ nĩwaendeea na ongela ĩngĩ kana amemba onthe ma ngwatanĩo ĩno mena ũthasyo wa kumya mawoni ĩũlũ wa maũndũ kĩvathũkany'o ala mekwenda mavĩtũkĩthw'e nthĩnĩ wa ngwatanĩo yoo, na kĩla aweta ta kĩthĩĩtwe kĩetwe kũlea kwĩw'ana katĩ wa amemba wa vakuvĩ na kũete ngusanĩsyo sya maũndũ kĩvathũkany'o ngwatanĩonĩ ĩno. Vaa nĩwamina kwathana kana nĩwĩyũmbanĩtye kũkwatĩanĩa na atongoi kuma silikalĩnĩ kũendeesya mĩvango kĩvathũkany'o ĩvinda yũkĩte ngwatanĩonĩ ĩno, kũĩkĩĩthya kana maũndũ onthe ala matethw'a nĩmethĩwa me ũunĩko kwa amemba ma ngwatanĩo ĩno ya Mũka Mũkũũ. Nĩnasya kana nĩtwaĩle kwĩthwa tũyũmĩanĩsya na tũyĩthukĩĩsya mawoni ma kĩla memba. Kĩla memba aĩ na mwanya wa kumya woni wake, o na ethwa ala angĩ maikwĩtĩkĩlana naw'o. Kĩla mũndũ e na mwanya ũsu, ũthasyo wa kũtũnenga woni wake, nake aĩle kwĩthukĩĩsya ala angĩ makanengane woni woo, na ĩndĩ tũisisya mawoni onthe, tũisisya nĩ woni wĩva ũla tũũthi naw'o. Nĩ sawa, nĩtavĩtũkĩthya twĩthĩwe na strategic plan ya society yaitũ, na nĩteew'ana na County Cooperative Commissioner tũtetheanĩsye nake tũseũvye strategic plan nzeo ĩtonya ũtethya society witũ myaka tũendete. O ta ũu, amemba ma ngwatanĩo ĩno nĩmakũlya silikalĩ o vamwe na atongoi kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ kũendeea na ũmakwata mbau na kũmatetheesya kũveta mathĩna ala mamekũmbĩla, na ĩngĩ kũmina na ilingi kana ngusanĩsyo syonthe ila itonya ũmina kana kũvĩngĩĩsa ngwatanĩo yoo. Kĩla tũtonya ũkũlya silikalĩ yaitũ ĩla nene na ya kaũntĩ, nĩmaendee na ũkwatĩĩa society yitũ maũndũ ala matonya kũũngamya mũũnda witũ, silikalĩ ĩtũtetheesye, na nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mũũnda witũ nĩwathi na mbee, nũndũ tũte na silikalĩ tũyĩsa. Nĩ ũthũkũmi wa society yitũ mbee, nĩamba kũtũnga mũvea kwa atongoi ala twanyuvie, matongoew'e nĩ chairman na madirector ala angĩ, Bwana Dominic Nthwao. Akĩka atumĩa asu matatĩte ũthũkũma amemba ma Mũka Mũkũũ, society ĩna yĩ vandũ vaasa mũno, makamyumya, makamyambatya kĩwango kĩngĩ. In fact, vai memba wa Mũka Mũkũũ waĩsaa dividend for almost myaka 30. Lakini ĩla twanyuvie nzama ĩno kwĩsĩla ve Bwana Nthwao na ndongoi ila ingĩ syonthe, nĩtwonete maendeeo maingĩ, na society yitũ ĩkaendeea, na amemba makafaidĩka. Mũtongoi TV kuma Mũka Mũkũũ Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mutisya. Wako around. We recognize Musui na timu yako. Ngwatanĩo ya alimũ ma sukulu sya nasarĩ va kauntinĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla woo Helen Musyoka nĩyenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩthĩnĩkĩe na kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte kana mamekũmbĩlĩte ta kũĩvwa mĩsaala mĩnini, kũlasimĩthw'a kũthoosya mavuku katĩ wa mathĩna angĩ ala mamekalĩle na kũtuma ũthũkũmi woo wĩthĩwa wĩ mũmũ mũno. Ngwatanĩo ĩĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩyethĩwa na ũmbano wĩ mwanya wa kwambĩlĩlya ngwatanĩo yoo ya Machakos ECD Teachers Sacco, ĩla ĩkamatonyethasya kũneena na wasya ũmwe ũla watwaĩw'a va kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela nĩwavika kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Solidarity forever. Solidarity forever. For the youth. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ ma nasarĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ, Machakos County ECDE Welfare, Mwandu Ellen Mumbua Musyoka, ndaneena ĩtina wa ũmbano wa mũthya wa mwaka wa alimũ aa, ũla watwaĩw'a ũtelinĩ ũmwe wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩwaelesya alimũ aa methĩĩtwe mainyamaaw'a vanene nĩ anene moo ala mamaũngamĩe kwa kũmekĩa wĩa na kũmatĩsĩa, ũndũ ũla wakũlya ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ũlikĩle katĩ na kũmovosya kuma kwa anene asu. Challenge kĩla twĩ nakyo kingĩ nĩ kwĩtha twĩ intimidated ta alimũ ma ECD. Ũkesa kwĩthĩa tũi na wasya, tũyũneena, tũyũ assemble. Kĩla tũũkũlya nĩ intimidation na threats sya kũtransferiwa to those areas that we cannot reach, and also trainings sila syĩthaa siendee, ũkewa walea kũlika training, walea ĩva mbesa 1000 ya training, nũvutwa. Syĩndũ isu nĩsyo tũkwenda ithele. Ve ala methaa matongoesye katika ECD department. ECD department yĩthĩtwe ĩvindĩtye, ĩithreateniwa mũno nĩ leaders ala menthaa vo, ta maybe the director na angĩ ala wĩthaa ai lead namo. Ĩngĩ nĩwendaa silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ maĩlĩlya mĩsaala yoo na kwambatya ndeve amwe moo ala mena kĩsomo kĩ ĩũlangũ. Ndaelesya kana kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe maĩvwa mĩsaala yĩanene onthe, ona ala mena mavalũa me kĩvathũkany'o ma kĩsomo. Mĩsaala twasya scheme of service, governor nĩatũtetheesye tũ implement katika county nĩ kenda wĩse kwĩthĩa alimũ nĩmaĩvĩka nesa, job groups nĩsyaĩvĩka, nĩtwakwata, nũndũ wa kwĩtha tũna alimũ mekĩte ona mpaka masters, mekĩte PhD, na alimũ asu ti recognized, maĩvawa o me katika job group A. I believe job group A ni ya cleaner wa county. So we are teachers or professionals, we've trained, and we want the governor to help us in this. Nake mũtai wa ngavana wa Masakũ maũndũnĩ ma kĩsomo, Albanus Mutisya, ũla wavika ũmbanonĩ ũũ, nĩwatha alimũ aa kana maũnyungunyĩsyo moo na kĩĩo kyoo nĩkethukĩĩw'a nĩ ngavana na kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Na nĩasya maũndũ asu alimũ mawetaa nĩtwamew'a very officially, na nĩtũkũmatha kana nĩtũũmasisya. Ngavana nũkũsisya wĩthĩe alimũ mayĩũthoosya mavuku tondũ mekũwetaa. Ngavana nũkũsisya wĩthĩe alimũ mayĩkumya mbesa syoo kũnengana maovisinĩ, na nũkũsisya maũndũ asu maweta ma ũandĩkani woo, ũndũ maandĩkĩtwe measya mathũkũmaa na grade ya atuti. Matha kwa vinya mũno kana ngavana waitũ nĩwendete athũkũmi onthe ma kaũntĩ, alimũ me nthĩnĩ, aa maitũ ma ECD. Kwoou vai na kyeva, nĩmatha kana syĩndũ ila maweta nĩmekũtetheew'a nĩ ngavana vala vatonyeka. Kĩla meetia meũweta kũsiw'a mĩsaala na ũandĩkani woo nĩũũsiw'a. Alimũ ma sukulu sya nasarĩ kana ECDE vaa kauntinĩ ya Masakũ methĩĩtwe mekũmbĩlĩtwe nĩ maũmũ kyondo mwĩta. Aingĩ moo methĩĩtwe maikaĩa silikalĩ ya kaunti, ĩndĩ kĩĩo kyoo kĩkakonga ũkũta. We are teachers. Happy birthday. Happy birthday. Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ ya Kenya ya Kenya Kwanza nĩ kwĩthĩwa ikwatĩanĩa na mĩvĩa ya kĩ-mwene kana mbene nĩ kana kwĩanĩsya mawatho moo ĩũlũ wa kũmamanthĩa amũika mawĩa ala kwa oyu mate wĩanĩ. Aineena mũsyĩnĩ wa Ilovi, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana katĩ wa agenda syoo sya vata mũno nĩ vamwe na kũseũvya myanya ya mawĩa. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyaelesya ta ĩkũikũanĩsya wathani wayo kwĩ ene nthĩ kana ĩkakwatana na mĩvĩa ya kĩ-mwene nzikayonĩ sya kũmanthĩa amũika mawĩa. Nĩ ndeto ila syaneenwa nĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya National Huawei Jobs Fair 2022 kĩla kyatwaĩswe mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala waweta kana silikalĩ ĩĩ nĩnengete ũito kũmamanthĩa mamilioni ma amũika mawĩa. The Kenya Kwanza administration is about jobs, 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 and our whole conversation surrounds creation of employment. Where jobs are being created is where President William Ruto and I will be. Gachagua nĩwaweta ũtalo wa asomi ũtanyiva 900,000 kuma imanyĩsyonĩ nene kĩla mwaka nĩmalikanaa na kũmantha wĩa kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩendee ũkũsĩĩa ũtalo mũnene wa amũika kwĩthĩwa mate na mawĩa. Kwa kĩĩ Mũsumbĩ William Ruto ũkwatana na mĩvĩa yonthe ĩvo ya kĩmbene nĩ kenda amũika aa makwate mawĩa. As a government, we are alive to the concerns raised on the skills gap. Out of the estimated 900,000 graduates entering the labour market every year. That is why President William Ruto established a State Department for Labour and Skills Development to work with other ministries, departments and agencies, as well as the private sector to address this concern. Walany'o ũũ nĩwonany'a kana matukũ twendete mawĩa maingĩ makethĩawa maitegemea mũno mĩtandao, vala Gachagua waelesya kana silikalĩ ĩĩ nĩkwĩkĩĩthya kana ala meũmantha mawĩa nĩmakwata maũvundĩsyo ala maĩle. The government remains steadfast to invest in the digital technology as a sure path to a job creation agenda as promised. By the year 2030, research has shown that over 230 million new jobs will be created in sub-Saharan Africa. However, these jobs require ICT skills. It is also important to note that an estimated 130 million US dollars investment opportunity lies in digital skills cultivation in Africa. Ĩngĩ, kwĩanana na ũkunĩkĩli nĩ kana mwakanĩ wa 2030 kana 2030, myanya ya mawĩa mbee wa milioni 230 ĩkakwatĩkana vaa ĩlembetanĩ ya Africa. Mawĩa ala makethĩwa makwenda athũkũmi mena ũtũĩka wa mĩkũmũkanĩlye kana ICT. Mũnini ũũ wa mũsumbĩ ĩngĩ nĩwakũlya mĩvĩa ya kĩmbene ĩkĩĩthye nĩyathũkũma ĩ mwamba na silikalĩ nĩ kenda kũseũvya myanya mbingĩ ya mawĩa. Any investor, any entrepreneur, any organization that has a program that will create an extra job is our natural partner. Minista mũveani wa mathaũ na maũndũ makonetye amũika Ababu Namwamba, ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwaweta kana silikalĩ ĩĩ ĩ ngũnũ kũkwatanĩa amũika na myanya ya mawĩa vaa Kenya, o na nthĩ sya nza, kwĩsĩla nzĩa ii sya mĩkũmũkanĩlye. O ta ũu nĩwakathĩĩa kambuni ũũ wa Huawei ĩtina wa kwĩtĩkĩla kũmavundĩsya amũika 500 kuma mũvĩanĩ wa NYS maũndũ ma mĩtandao. Your Excellency, the ministry has negotiated with Huawei for placement of 500 NYS graduates to be placed in various positions in the year 2023. And I'm so happy that Huawei has agreed to tap from the skills available in NYS with a background of people who are disciplined. A combination of skills and discipline, you can't go wrong. And we encourage other employers to tap from the NYS. Our officers from the National Police Service, we want them to go and fight bandits. We want them to go and fight criminals. We want them to go and deal with the eradication of crime. And the NYS personnel, because they are disciplined, they can do most of the work in terms of controlling people coming in and out of buildings. But we want to have a conversation about payment. We don't want them to offer a free service so that that money can be invested within the service to train more people and give people more skills. Ngũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi tũnengae ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩw'aa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩ. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Bwana Mark? Yes. Sana mwanangu. Naona hapa ni kazi. Hapa kazi tu. Najenga hapa Kitengela. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nahitaji za mjengo. Kama naweza pata, nitazichukua hapa hapa kwako. Mabati, kuna kidogo store. Hiyo sitakudanganya. Shovels, hii naona unataka 22. Sisi yenye imebaki hapa ni kama tano. Timba, hiyo sitakudanganya, hiyo hatuna. Simiti si unaiona? Iko kwa upande. Ukinipatia mpaka Tuesday, hizi vitu yote utaipata hapa. Mpaka Tuesday unanihakikishia kila kitu nitapata hapa. Yes. Asante. Sawa, sawa. Sasa najipatia stress hapa na Yetu Sacco wameshafika Kitengela. Si nakimbia wanipatie ni finance hii biashara. Katunge? Yes. Nataka nikimbie pale Yetu Sacco. Si umesikia wamekuja Kitengela? Juu huyo customer vitu anataka ni mingi na zingine hatuna. Nataka nikimbie. Niende nichukue, nijue vile watatufinance. Finally, Yetu Sacco is in Kitengela. We offer loans to help you grow and boost your business such mortgage loan, Super Mapato loan, M-Yetu mobile loan, Musingi loan, and Kilimo loan. You can now become a Yetu Sacco member by various accounts such as Hazina Savings Account, Kilimo Savings Account, Mapato Savings Account, Bakisha Savings Account, Yetu Junior Savings, Corporate Savings Account, Digital Savings Account, and Fixed Deposit Account. Contact us on info@yetusacco.co.ke, 0724 114444, +254 6450 51399, +254 111 038 000, or visit our website www.yetusacco.co.ke. Yetu Sacco, your success, our pride. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Silikalĩ nĩ yakũna mũũngũ isũva sya plastic, ila sya soda o vamwe na syĩndũ ingĩ kũlika ndee sya ũkanga wa Indian Ocean kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Ũu nĩ kumana na syĩndũ isu kwothothea vanene kũete kĩko mawĩthyũlũlũkonĩ ma ũkanga na kũete mũisyo kwa syũmbe sya ũkanganĩ. Minista wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ Penina Malonza aineena kavinda kala watongoesya ĩseso ya kũthesya beach ya Jomo Kenyatta, kana ĩla yĩsĩwe ta Pirates, kauntinĩ ya Mombasa, o vamwe na kwambĩĩsya walany'o wa kũsũvĩa nguu sya kĩw'ũnĩ. Nĩwenda ene nthĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũtalii. Angelina Mose ena ngewa. Syũmbe sya ũkanganĩ syĩvo nguu sya ũkanganĩ nĩsyawetwa kwĩthĩwa ikũnĩkĩte mũno nĩ kumana na kĩko kingĩ na kĩla kĩthĩĩtwe kĩyĩĩtw'a ndee wa ũkanga, vala minista wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ Penina Malonza wenda ala makũtambũka nthĩnĩ wa beach kĩvathũkany'o kũlũlũmĩĩlya ũtheu nĩ kana kũsũvĩa syũmbe ii. Tumepiga marufuku katika fuo zetu za bahari ya kwamba hatutakubalia vitu kama ya plastiki, chupa, firinya ya kunywa soda, vitu kama plastiki, bags za plastiki, hatutazikubalia katika ufuo wetu wa bahari. Na hivyo askari wetu watashika doria pamoja na askari wa polisi, na tutashirikiana pamoja na Minister of Interior ili tuhakikishe tumeweza kuweka enforcement ama kushikilia hiyo sheria ikafanyike katika fuo zetu za bahari. Hivyo basi, nawaalika wote tuwe watalii katika fuo zetu za bahari, na hasa wakati huu wa sherehe ya Krismasi, karibuni sana. Aineenea kĩsionĩ kya kũsũvĩa syũmbe sya ũkanganĩ, kana Marine Park, na kĩla kĩ Jomo Kenyatta Public Beach, na yĩla yĩsĩkĩe ta Pirates, ngalĩko sya Bamburi vaa kauntinĩ ya Mombasa, Malonza nĩwaweta kana kĩko kĩu nĩkĩthĩĩtwe na mũisyo mũnene, na yu ve na vata wa ene nthĩ onthe o vamwe na ene ianda kĩvathũkany'o sekitanĩ ya ũtalii kũkwatĩanĩa kũthesya mawĩthyũlũlũko ma ũkanganĩ. Najua vizuri fuo za bahari zetu za Kenya zimekuwa moja wa zile fuo ambazo ni safi kabisa na zimehesabika katika ulimwengu ya kwamba ni safi. Hivyo basi tusilete ile gesi yetu kuteremka kidogo tukawa hati tuko namba 3 ama namba 4. Na ndio ninaanzilisha huu usafi katika ufuoni wa bahari. Washikadau wetu kutoka KWS wamekuwa wakifanya hii kazi pamoja na community, na hivyo basi ni kulete mwamko mpya ya kwamba serikali pia itahusika pakuu. Kwa hivyo tumeweza kukaa pamoja na tuko katika majadiliano ili tuone ni njia gani mwafaka na ni sheria gani tutajihusisha pamoja sisi kama waziri wane ili tuweze kuzuia hii mambo ya encroachment katika fuo za bahari zetu. O na ũu wĩ vo, ĩtina wa kũthesya beach ĩĩ ya Pirates, minista ũũ nĩwavingũa walany'o wa kũsũvĩa nguu sya kĩw'ũnĩ, vatanĩ wa kũĩkĩĩthya kana ũtalii nĩwaĩlw'e kwa kĩlungu kĩnene. Na hivyo basi ningependa kusema ni juhudi ya kila mmoja wetu, traders wetu wenye hotelia tunawaita, na hivi karibuni tutaungana pamoja na mawaziri wangu wenzangu wawili, yule anahusika na mambo ya blue economy na yule anahusika na mambo ya traders, kwa sababu tunajua pia kunao traders wetu wako baharini wanauza ili angalau wapate hela ya kila siku. Lakini basi wakiuza pia tutahusika pamoja tuhakikishe pia mazingira yetu iko safi. Today we are launching a turtle conservation protocol. WWF Kenya has been working on turtle conservation for nearly 26 years now. And we have a lot of experience on the ground on the processes and the procedures to do the turtle conservation work. And over the years, we have trained many other organizations to do so. So we came together with KWS to write it up, to develop a protocol that can be used all over Kenya by anyone who is conserving turtles, any group that is conserving turtles. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ ene ianda kĩvathũkany'o sekitanĩ ya ũtalii. Evo manager wa mũlati wa WWF, Asma Awadh. The turtles come to the sea, come to the beach to nest. And the beaches, we have, you know, we have more and more beach hotels now, and we have more and more people coming to the beach for day and night activities. So we are encroaching on the space that the turtles use to come and nest. And if they are not able to nest, it becomes, so we are reducing the population just like that, because turtles have been observed to have a habit is, you know, hatches from, is the beach that it will come to 20 or 30 years later to nest. So when it comes back to the same area, and the same area no longer has a beach because it's all taken up by activities and people and buildings, then we are losing the turtle population gradually, and it's already threatened. The turtle population is already on the decline. Kavindanĩ kau ene ianda onthe nĩmakũlw'a mavikĩĩe kũthũkũma me mũamba kũsũvĩa beach kĩvathũkany'o kauntinĩ sya kĩsũanĩ na ila syĩthĩĩtwe iiete atalii kuma nthĩ sya nza. Makofi. Nĩ kana kwaĩlya sekita ya ũtalii kauntinĩ sya kĩsũanĩ, ene nthĩ ala makwĩthĩwa maitambũka ũkanganĩ nĩmakũlw'a maĩkĩĩthye kana nĩmasũvĩa mawĩthyũlũlũko vatanĩ wa kũĩkĩĩthya kana syũmbe sya ũkanganĩ nĩsyeethĩwa syĩ ũsũvĩonĩ. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kĩkundi kĩmwe kya amwaitũ na ala nĩ ayũmbe ungu wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na nzovi evo mũyũmbe mwolote Doti Mũthoni Gathoni wa Mũshomba nĩmakũlya silikalĩ nene kwaka nyũmba ya kũsũvĩa ala mavikĩĩa na kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna ma ũtũmĩi wa ndawa ithi kĩla kaunti nĩ kana kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku woo na kwĩvetana na ũtũmĩi wa ndawa isu. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Nguthu ya ayumbe ma amama kuma mbungenĩ ya katĩ vaa Kenya matongoew'e nĩ mũyumbe wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũshomba na ala mathĩnĩkĩaa maũndũ meũkonya mĩtũmĩĩle ya ndawa sya kũmila na nzovi nĩmenda silikalĩ mũnene ũseũvye ituo sya kũlũnga ala maĩte nthĩnĩ wa ndawa ii sya kũmila nthĩnĩ wa kĩla kaunti vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na andĩki ma maũvoo, ayumbe aa nĩmaweta kana syĩko sya kwĩyumya thayũ na kaũ wa kĩ-mĩvae kana wendew'a gender-based violence syĩendee na kwongeleka, ũndũ ũla ũkũothotheewa nĩ ũtũmĩi wa ndawa ii sya kũmila. Hii shida ni imepita kiasi sasa ya ulevi na utumizi wa madawa za kulevya. Na kama mwenzangu Gathoni amesema, wale watu wameshiriki ulevi sasa ndio wengi. Watoto wetu hata kama kuna kazi hawawezi fanya kazi. Kama kuna mauaji ya kijamii, ya boma, ni juu ya ulevi na hizi madawa za kulevya. Ndio tumejiunga kama kikundi, tuko wengi, wale tulikuwa tuwe hapa tulikuwa 19, na hii sio jambo la kina mama, hata kama ni sisi tunaonekana, tulikuwa wengi, tumeconfirm, lakini najua tuko kwa likizo, kwa hivyo watu wameenda mashinani na hatukupata wengi. Lakini hili ni jambo tumezungumzia na tukasema kama viongozi hatuwezi kuangalia nchi yetu ikiangamia. Alafu kuna hii mambo kuuana tu ovyo ovyo hadharani, watu wanaenda kwa bar, shughuli kidogo wanaongea, mazungumzo kidogo, unasikia yule ameua mwingine. Hii ni mambo ya ulevi. Kĩtuminĩ kĩu nĩmenda silikalĩ kwaka ituo ii na makĩandĩka ataalamu ma kũthĩnĩkĩa andũ ala maĩte nthĩnĩ wa mĩtũmĩle ya ndawa ii wĩvo ũkĩ. Ĩngĩ nĩmenda asyai kwĩkala me metho na syana syoo, na mũno mũno ĩvinda yĩĩ tũangĩe sikũkũ. Yenyewe katika nchi yetu tunapokaa namna hivi, hizo visa zimekuwa mingi katika kaunti zetu zote 47. Na sisi kama wamama wabunge na wabunge wote wanaume, tumekuja pamoja kama caucus ya kusema kwamba lazima tuondoe mambo ya ulevi na substance abuse miongoni mwa vijana wetu, wasichana wetu na wazee. Tukiondoa hiyo maneno, tutakuwa na jamii ambayo ina maana, ambayo haina mambo mingi. Na tunaomba polisi na serikali kwa jumla na watu wote tuungane, tuangamize hili jangwa la drug and substance abuse miongoni mwa vijana wetu ambao wanakaa. Nilienda kwa kaunti ingine ya Lamu, nikaona watoto wanakaa kama zombies. So tukiangamiza hii jangwa, ikiwa jukumu ya kila mmoja wetu, tutaendelea kukaa vizuri, jamii itakuwa mzuri. And sana sana wakati huu wa msimu wa Christmas, tungesihi wazazi na kila mtu achukue jukumu, assistant chiefs, chiefs na even village elders wasaidianane, tusaidianane tuone ili jambo la ulevi ovyo ovyo wakati msimu huu wa Krismasi imepunguka. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya mbunge sya kaunti Chege Mwaura nĩwakũlya mbunge ya Senate kũthũkũma wĩa wayo kwĩanana na katiba, vala ũũ ũũvika ĩtina wa ma MCA ma mbunge ya Meru kũvĩtũkĩthya kũmũvetanga kĩvĩlanĩ ngavana wa kaunti ĩsu Kawira Mwangaza. Chege nũkũweta kana nĩmeũkwata mbau ĩtambya ya ma MCA ungu wa kũĩkĩĩthya ũthũkũmi waĩlĩte. Ũũ nĩ ĩtina wa ma MCA asu kũkũna kula kwa vamwe kũmũvetanga Kawira Mwangaza. Kwa kweli, ukiona mambo yamefika hapa, yamekuwa yaki build up. Kumekuwa na ile na changamoto zikisonga ambazo hazikutatuliwa wakati ule unafaa, mpaka inafika mahali inaitwa point of no return. Kwa hivyo kwa sasa ile ya muhimu ni assembly iachiwe, process iendelee nayo vile inaendelea. Kutoka hapo itarudi Senate. Senate nayo itaweza kusema vile itasema. Ikisema inakubaliana na assembly, basi mambo itakuwa imeishia hapo. Ikisema kuna vitu zinafaa kuangaliwa, basi Senate iko na njia na nguvu ya kukaa chini na assembly kusikizana vile watasukuma kutoka hapo. Lakini baada ya hayo yote, sababu gavana pia akisikia pia hajaridhika, kuna kotini. Na mwishowe kuna wananchi ambao wote wametupatia hii mamlaka. So ya muhimu ya kwangu ni kusema, wacha tujaribu, wakati mtu amepewa nafasi, kufanya kazi na kila mtu, kila mtu ana mandate yake. Ikiclash, kama vile sahii imeclash, basi hakuna la budi ni kungojea process ambayo already isha kick in. Huwezi stop the process now. Ni wache iendelee, ifike mahali itafika, then sasa kutoka hapo watu wanaweza chukua jukumu la kukaa chini na kujipanga kiupya. Masikizano ni kitu ya muhimu sana, sababu wakati itamwagika, haiezoleki. Wakati mawasiliano yamekatika, ni ngumu kuyaregesha pamoja. Lakini ya kusema ni ya kwamba mimi kama mtu ambaye amekuwa kwa hii devolution tangu ianze, ni kusema mtu kama gavana ambaye amepewa mamlaka kubwa kuliko mtu mwingine yote kwa kaunti, na amepewa nguvu ya kutumia rasilimali ya kaunti kuendeleza maendeleo, lazima atafute njia ya kutafuta. Na watu ambao assembly nzima, mtu asikizana kila wakati, ni kama tu kwako nyumbani, tafuta formula ya kuweza kufanya kazi na wale watu kwa manufaa ya ile agenda ulikuwa nayo. Ile agenda ulikuwa nayo ndio inafanya pia wewe upungue na wewe give and take. Huwezi chukua njia yote, hata na hawa huwezi chukua njia yote. So tunapoelewana, there must be a bigger person ule anachukua muda na kujaribu kuendeleza. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩyũmbanĩtye na nĩkwĩtĩkĩla maũndũ ma ũtandĩthya. Ruto aikũlya mĩvĩa ya nthĩ ya US kwosa ĩvuso ya kwaĩlya maũtandĩthya, na mũno kwosa ĩvuso ya waki wa Konza Techno City nĩ kana kwaĩlya ũtandĩthya. Partner with you. We need to make sure that it's safe and sustainable for all of us so that we can. Currently, Macho Pakacha, one of the shows we recently aired. Kenya has always, and more specifically at COP27, we express our commitment to leverage on every available tool, including technology, to tackle the climate crisis. I would like to thank the Global Carbon Removal Partnership and the US Department of Energy for supporting us in carbon management. My task today here is to express and signal our commitment to lead the world in this new dispensation and to reiterate that Kenya is open for partnership and business. I invite US tech firms to pursue the emerging investment prospects in the Silicon Savannah in Konza. There are many lessons we can all draw from Silicon Valley and the Research Triangle, which will make Konza City a success story. I also invite you to take advantage of the opportunity present in Kenya's plan for digital superhighway, paperless and digital government, and the establishment of the robust data hubs as our country continues to strengthen our position as the technology gateway to the larger Eastern and Central Africa region. In particular, I wish to invite you to consider the range of highly beneficial opportunities in the development phase of the Konza Technopolis infrastructure and amenities, including the new toll data center. We'd like to partner with some of your enterprises, research and development and innovation facilities, regional office to support Africa operations, health facilities, housing, learning institutions, logistics park, smart stadium, and other sports facilities. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa waendania naitũ. Mũvea mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo, mevo andĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda kwa kũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩenda kũkwendea kĩwĩo kyaĩlĩte. Twĩkomana ĩngĩ ũnĩ mwendonĩ wa saa 7 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tiwa nesa.